UDA asobochorio boke bwanyamaya Nyansiongo nabo igekere nyobu bwera nigoya enegetie umubaro munene bw'abantu gwesokia abakichikura goserwa campaign chintindi asogotumika chindege nabo igochigari chindito asekolende UDA tebetige konyora nonyene kirugo ekemo Nsoko TV nigo twabekiranire chinkwana na yagenderete asobotumiki bwenibo elio gokora campaign ase obochori ibwaera umurikito Steven Nyarike Mbunde na mange ekero homwakia chikura bwekerenyo nyamayana Nyansiongo imeanyamira ari kuigwo mukutano bwe chama ya UDA nigari wesokia somo baro monene gento kiabeto boremu abarwaniria bare kuboria korwa ase serikali chingwana nigo chiare gotangana esero ya bwati igomba bwate bongiti bonde bwensi siasa yeta getotwala ebintu birenga egentege tangani wekotwara kamunwaka ya ubigitiskani ukuja gukwanira abangina n'abagaka uya eriya kabere wekotwara ebirombeto kw'abantu tatane tigato pie mane tokoreki tolete n'abasaniga mwantiranire nimekuja na mgeni omugeni nareta rolio tenenerete UDA ureke ganja bana teganja kukiriga igarero eta ketemugeta kuri musakuri ondora naende enderenga kiendaga ndibokondora gaiga naende bokondora naende kimbokora iga na chire digo bono muna kore iga tusakore naende karago chigokora dimo baisa koma eli momo monde esago chikogonga korwa eli ne bwata mabere pero ne ngombe bwata mabere bono na basoroira abantu baminto ono ine mugate tote tubabekenzabo saiga bote goka mugate ngare sukari naga chumbi naga matumbo naga sabuni ogeno sibelio mugake satiga na yakorekana buya chindege chigari chinene chionsi chigatumika hase campaign murendagirende yonsi niga esero yarenge gosabirwa nyuma etararwewa tarehe 27 niko na Nyandieka. Mungu anisaidie. Ebereria chikura asa mabera byonsi bigatumeka kosaba omumenyi ekura hache asensemo yabo laki motigo mwago yaku akwe ataragamba mwache gorgo igongo mwate simora amenya gichamo mungaira gaki laki momorera waki momogaira gaki gabasaba gaki igo tuacherane tuechipingo akedatara amenya kiare sekorusugo igobono na inje mwenga kisu abantu baranye chimboni baranye chiombe baboke balia babisa bali bane bali babonsogera mubikera litu echama ya serikali nonye nigo konyo yararinga netumekenjirende yonsi helio kwene kinga nkonyora barububui asikurende batanyorete kiro kende gyonsi batike kogochekia nonye mbono tigatunye kwekarakari twesipi oyo kurwe besaru oyo bwato bukarakari bona ayebuna momanyete nande bana mama abonsbi ayepimba buya nkiyo chikotukutere kura yago komanyete na kiyo chikobaga ari tare 27 nkiyo chikotukutera no totebine nkiyo chikotukutera gosabie kura bami togage notora ngorokia mako nibo yatumegete chinguru
okwegena byonsi bikaba bosa ine eke na kiekerore ky'omwaka 2027 oburayi bwongereire korubori bwa kare njira ki kiratumeke ase omwaka 2027 Stephen Nyarike Mbunde oropoti rwa bene ekaunti ya Nyamira.